E fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai i le maimoa mai o le atunuu ina ua 2 ma le afa minute ua tea nei le afa o le 5. Malo alii le soifua manuia lau susuga i le Feau Semau. Age mai lau Tapuala, malo i le au ma galuega, ia ua gase, mea lea e sao ai lou Paula ua gase foi le aso. Ia, o le mea malie lena i le maimoa mai o le tatou atunuu, auina atu sao atu o tatou faasalalauga i lo tatou Ofisa Autu i Tamaligi, ia a o faaiuiu foi ma galuega o lenei aso Lua. Fai si vave o le taimi. Aso Lua lona uiga le aso 11 nei o. Tese, oi o Ianuari ia. Kau koe kau foi koe. Ua koe kau sikepu laitiiti i tua. Ia, ona o le tulaga foi lea i le pepe ua leva. Ae faatafelaia atu faatalofa atu paga uma o le tatou televisa lea ua maua mai e tatou faasalalauga. Fea lava le vaega o le lalolagi o lo e maua mai ai le tautua a le EFKS TV, polokalama lenei o le sulu aulama. Manatua foi le taimi e tutu ai le mea lea o le sulu aulama, o le afiafi. Le afiafi. Aua sa faaaoga i aso ia i mea o suega maunu foi ia mo mea o faiva. Ia e pei la e alu le suluga aulama e sue mai mo mea o maunu. Ia aua e pei o i ina lea e tau aumai ai le igoa o le tatou polokalama. O le afiafi ua po, ua maea feau ma galuega. Ia pei o moli ia sa faaaoga e o tatou tuaa i aso ua mavae. Ia ua fetaui lelei lava ma le vaitau nei tatou te i ai, ma le tusi faitau aso a le Ekalesia. O le malamalama lea e talanoa ai. O le malamalama. Manaia. Manaia. Lea na fai mai ai le manatu autu ia o le Aso Sa, ia o le moli lea. O le suli i ou vae, ia, ma le malamalama i ou ala, ia o le Afioga Paia a le Atua. Ia lona uiga afai o le sulu, ia, ia ua a leai se sulu, lona uiga le ta te savali, le te savali pule sa. Ia fetoai ma le niu. Faatalofa atu ai, faafeiloai atu, oe lena ua maua mai e tatou faasalalauga, fai foi ona tuu mai luga o le upega tafailagi o alofaaga ma lau faatalofa, ia ma lau faamalo i le feagai o le atunuu feau ma galuega. Fai foi lona faaleoina ia a o tatou i ai i le polokalama o le Sulu Aulama. Faamalo atu i Taitai o le Ekalesia. Ia, pei o nei lea sa potopoto mai ia Taitai o le tatou Ekalesia. Susuga i toeaiina lea nei aua lea na o nei, o nei lea na faa taunuu ai le tautoga, tautinoga. Tautinoga a le Susuga i Alii Aoao o le a ae i le Kolisi Faafaifeau i Malua. Se i fai sau tala. Le taimi la e sau ai, foi lea lea la e alu e fai lau tautinoga. Ia, Ua age lagona i lea aso. Ia, ua, lagona ia ua le taimi nei le aualii lea ua tuai ana, Faatino. Ona faatino. Ae a oe, fatu taimi na e sau ai la e tapena mo Malua. Ia na ou tapena mo Malua. Ia ua o aso faapenei. Tele o fesili a toeaiina pe a alu atu e le i faia sou aiga. Ae a alu atu au lea ma le ugaalii, ia, e na tasi lua fesili. Ae leaga la na ou sau, e le i faia sou aiga. Oh, na sau single. Ia, na sau single. E. E tau manatua se fesili na tuu toeaiina. Ia, ina ua fesili toeaiina ua au mai tolu i le kolisi ua 41 ou tausaga. Fai mai lea le isi toeaina, fai mai, ia, lea vaai atu silasila atu ua matua le soifua o lau susuga, a lea e le i faia se aiga, e i ai se mafuaaga. Ia, o le a la sau tali foi? Ia, na fai atu, e, ioe, sa i ai mafuaaga. Sa i ai muamua i le tulaga o le faiaiga, ia ua faaletonu. O le a le mea ua faaletonu? E le toe tuli tataoga atuga oe i le mea lena. Tataoga e malie tele le taua. E pei ua mafua ona ou taulagalaga atu aua o lea ua e foi mai le Kolisi Faafaifeau i Malua. Faaiuina foi ma le manuia lou taumafai. Ia ae pei o lagona sa i le auuso, susuga i aoao faaolioli, lea sa tutulai i luma o tama o le Ekalesia i le aso. Ia ua ou faalogo susuga Elekana, sole pei o la e tu luma o le faamasinoga foi lea maualuga a. Ia o isi, aua o le isi fesili na ou faa i isi aoao ea, aemaise lava le aualii e o atu e nofo toatasi. Mai o sa e taumafa lau susuga i lea la, ona fea la na gata tau ai ia na faapea atu ia na gata mai le tausaga na tea nei. Ae le iloa ana po. A le mafaufau le toeaina, o le tausaga na tea nei, pe toa 10 aso, lea faatoa tea. Pei foi lele o la e fai mai o le tausaga ua tea, i lona la mafaufau, ua mamao. A o le matou tama matua, tala atu ananafi. Lona uiga, o la e alu atu ona i le tautinoga. E faatalofa atu ai ma faafeiloai atu maualuga o le tatou atunuu o lea ua maua mai ia o mea na na tupu i le aso i nei i le Ekalesia sa feagai ai ia tama o le Ekalesia ia ma le faatalanoaga foi ia aemaise o le faia lea o le tautinoga a susuga i aoao a susuga i aoao lea ua tapena mo le kolisi faifeau i Malua mo latou faletua. Mo latou faletua. O le aso lea sa i ai le faalavelave tau taavale na ou vaavaai atu ai i luga o le upega tafailagi i gauta i Tanugamanono. Ae faapea la le faamatalaga lavevea sosola avetaavale uma e lua. O le loli ia ma le X-Trail. Taavale lena lea na lavea. O le tulaga foi lea i le mea o le le faautauta. E manatua le taavale lea na fai atu tatou miliga lea. Latou faamili tatou. Le i faia ni tatou mili. O le taavale o le Toyota Hiace o le ituaiga van paepae foi lea. O le van lea, le vaega lea, le kiliva lea a Sula. Taua foi le taavale vavea. Vaega lea, le vaega lea. Mataulia foi le alu atu lea agai i Vaiusu, Vailoa, Vaiusu. E. E tapo ia laina e sau ai o, tapo ai. Ia a tama lea, e u, e alu le ogatotonu o laia ia e, a, ia. E matua le iloa po o le a le tulaga e. E tau. 2972 le laisene. 72 lana laisene i le taimi na pe toe kuata le 12 nei le aoauli na. Ia. Atu ai ia. Ia O atu matua e le fiafia nei la. E faamatua tagata le tagata le sa. Le tama vaai pei faalekelekele una ae la e faalu mai lona le mafaufau. O le popolega lava, o lea lava tatou te tausisi i le saogalemu, aemaise le malutia o le soifua o lo tatou atunuu i luga o auala televave. A o lea e matau atu e i ai nisi o i latou lea ua i luga a latou alofaaga, i luga o le upega tafailagi, ia ua mafuta mai foi i lenei afiafi mai atunuu e mamao, ia aua le maimoa ma le faafofoga maua a lo tatou atunuu. E ao foi ona faatalofa atu i ai ma faamalo atu, aua e pei o lea ua mafuta mai i le tatou polokalame. Momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo i nisi o tatou paaga lea ua matau atu, lea ua mafai ona fesootai mai, ia aua le tatou mafutaga i lenei afiafi i le polokalame o le Sulu Aulama e pei ona i ai le Susuga Moli Sao. Lea foi vaavaai atu i lana faatalofa, ia aemaise ona alofaaga i lenei afiafi, ia faapea foi Susuga Faafofoga Maicho, ia tuana i luga tatou alofaaga. O lea ua tolaulau atu o tatou alofaaga i lenei afiafi i le maimo mai o le tatou atunuu. Ae mo oe lena e tau foufougata pe te faigaluega i le afiafi. A le faigaluega. Ioe. O le mea e tatau ona i ai, e tatau lava ona alu e faigaluega. Le lau tu mai luga, Susuga Molisao. Faapea foi sigi tau tolu. Ah, Molisao la lea. Molisao la lea. Malo lava i lau Afioga, manuia lava le tausaga fou. Faafetai Moli. Manuia foi le tausaga fou. Ioe, Virginia Nelson Bell. Ah. Ia, faapea foi ona toe faatalofa mai Molisao. Ia Moana Singh Tautolu, ah, alofa e Fakasa TV, alofa atu mai ia Reno, Nevada. Sole. Sole. Amerika sole. E. Ah. Ia, malo le soifua manuia, malo foi feau, afai, ou te iloa Amerika pe faatoa solo po o le aoauli se mea faapena, po o ua afiafi. Ua afiafi. Amosa, Amosa Robertson lea ou te vaavaai atu i ai, ia, i le tatou. Aia Tuiloma Komisi, aumua. E. Faatalofa atu i lenei afiafi, Mets Faitasi, faapea foi Ulalei Tavita Tuigamala, ia, ma Asenati, a. Ia, e pei o lea e tau fai kuliga a le, a le foi nei a le. O Asenati lea e mafuta mai Magele i Aukilani. E. Ia, faamalo atu, long time. Ioe, long time foi Asenati. Ia, le maimoa mai ma le tapuai mai i atunuu e mamao. Ia, a o lea lava e manuia i matou nei. Faatalofa atu i Loma, ia faapea foi le susuga ia Sae, le Atuavao. Happy New Year. Ioe. Ia, faatalofa atu, malo le lagi e mama i lenei taeao. Faafetai matagofie polokalame. Ia, Original News Bell le faafetai matagofie polokalame faatasi mai West Auckland le le po West Auckland po Henderson, Glen Eden, o le vaega lena. Ia, ae Lauano Viliamu, soifua manuia. Ia, faatalofa atu Lauano, malo le soifua manuia, o lea foi ua vaavaai atu ua mafuta mai le tatou kalaba i lenei afiafi, ia faafetai tele, lea foi ua maua atu, maimoa mai foi le tatou atunuu, Taualai, manuia tele le tausaga fou, ia, Ausetalia. Australia, Sydney, Australia. Ta se fia Australia i le taimi lenei. Ua tolu ia itula Itula. e tuai e le vave ai tatou. Ia lona uiga la faatoa ta le tolu po o le lua foi. I le aoauli, a, ia. Manaia, Leanne Meke, a. Ia. Faatalofa atu, faatalofa atu i lenei afiafi le maimoa mai ma le faafofoga maua. Ia, faafetai atu o lea e maua mai a tatou polokalame. Ae manatu lava i lenei afiafi i le maimoaga a Samoa, ia, e pei ona faailoa atu i lena vaiaso, ia, o le taimi lenei auina mai ia o alofaaga ma le faatalofa, ia, ma le faamalo, ia, ona taumafai foi lea e fogaina atu aua le maimoa mai o le tatou atunuu. Faamolemole tatou lea i inei i Samoa, aua e i ai foi latou o la e mafuta mai i Samoa, a, luga o le upega tafailagi. E tele ina faaaoga sese tatou i inei i Samoa. A, e tuu atu i luga fai mai, alofa mai o lea e amata le tausaga. O le isi mea lea ou te iloa i le vaega lea e mafuta mai luga o upega tafailagi a o lea i totonu o Samoa, ia o lea e mafuta atu i inei i Aikupito. Ia, ae, ailoga. Ou te iloa e, leai, pau le mea lea e tau avatu mo i latou ia i inei i Samoa, e le o se faletupe foi lele le tatou. Ia, soia ia, afai foi e tu mai i luga, ia manaia. Ua ala ai le talitonuga o le vaega lea i inei, pau lava lea o le auala e maua ai tama la i fafo. A, o le alu atu sao lava i le EFKS TV. Faatalofa atu ai ma faamalo atu. Malo lava le onosai ma le lavapapale. Maua foi a tatou faasalalauga i lenei afiafi. Ia, o le agaga fiafia o lea ua tatou taufai manuia uma i lenei tausaga. A. Ia, faamalo i le tapuaiga nei o tatou tama ma tina matutua, i lo totonu o maota ma laoa, ia faapea foi le maota lea i Mapuifagalele, faamalo. Feau ma tiute sa feagai ai, faamalo foi le aufaigaluega lea i Mapuifagalele. Manaia. I le afioga i le Tamaitai Sa, ia faapea foi o lo o latou faia galuega lea. Ia o le tausiaina o nai o tatou matua matutua. Ia e faatasi ai ma le vaega lea le au tautua o lo latou Tonu o aiga. I tonu o aiga o lo o sesea ia mea tausami aua ia tatou tatou matua tausi. Matua tausi. Ia faapea foi o tatou aiga. Ia vaai le vaega lea ua manava latou galuega. Ia. Vave vave. Tu lava se ai. Ia ma se i tau vave le fale. Vave vave le fale. Fesoasoani e sui tauau tagata la i le fale. Ia manava ia. Pio atu i i. Pio atu i, pio atu i. E, pio ane i o, pio ane i ina. Laku soo loa ma le alu atu alu fua i le pasi ua leai se pasese. Ae sao lelei lava le saunoaga se mau ia i latou o lo o nafa ma le tausiga o nai o tatou matua matutua. Aua e manatua, ia o tatou lea e omai e faigaluega. Ia a o i latou o lo o tau i le ao ma le po, ia atonu e maua lo latou fesoasoani pe a tatou manava atu. Ia ae faafetai foi ia i latou, ia ona o le alofa o lo o tuu i ai e le Atua i o latou loto, e feagai ai ma le tausiga o matua. Ae te talitonu mai lau Susuga Semau, o tagata manuia ia. Ioe. Feagai ma le aumatutua. A. Tagata ia e matuai loto sili ona manuia, aua e leai se afiafi ta te le manava nei, ta iloa ia te oe, a o manava atu loa, se i puti. Tusa o le faamanatu lava lea a le matua lea, matua tausi lea i tua o le fale, e se ti ma le aufaigaluega e. Na o se mea foi na tali ai. Tau na tali ai. Tau na tali ai. Le taua toeaina o le tali lumafale. A, tau na tali atu ai i lenei taimi. A, se i fai lelei se gasega nanei le po. A, lelei la pe a faapea o le tulaga lena. Ae a faapea la e taunuu atu mai, mai se i puti, na uma le matou mea le la i No. Matua lusi lava le ulu o le tagata faigaluega. Ala foi mai, se i puti e se tama, ia fai lea se malologa i le toe mafoi taeao. Ah. Sa o ma le siu lea na uma le matou mea ana le la i Matou, matou foi ia ua taumafai lava foi e sefesefe i lenei vaitau. Ia ona, o le a la le mea o le a mafai? Pau le mea o le aapa ane loa le iputi, ia inuinu malie alu loa lea moe. Ah. Aua o se upu loka faalii po o le a, e le popole i ai le au. Pau lava le mea le au nofo fale, ah, talia ai lava oe. Ae faamalo atu, e le faigofie outou faiva, ia e pei o nai faasaga lava ma nai tala i lenei afiafi, ae le itiiti le agaga faafetai i lo outou sao. Ah, tatou malu tatou atunuu lea ua tuu mai luga a latou alofaaga, ia aemaise foi o le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Tou faamolemole i le maimoa mai i Samoa, e nisi o nai a tatou paaga lea o lo o ua mafuta mai, ia tuu mai foi i luga le latou faatalofa ma faamalo mai o lea e mafuta mai. Mafuta mai i atunuu e mamao, ia o fea lava o le lalolagi lea e te maua mai e tatou faasalalauga, o le agaga faafetai ia o lea e tatou te fesootai pea. E ui lava ina tatou va i vasa, va i vanu, ia, va foi lele mamao. Ia, ae pei ua avea lava fesootaiga nei ma mea tatou te mafuta ai. E pei ona i ai nisi o tatou paaga o lo o mafai ona maimoa mai, ia, aua lava le tatou polokalame faagasolo o lenei po. Ia, e faatalofa atu ai ma ofo alofa atu. Afai o lena e le o mautonu foi lou mafaufau i lenei afiafi po o le a le kuka. O le aso Lua ia, faaelegi loa le afiafi. Ah, ka le vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Kaleve. O le tama o elegi so o se ituaiga faiga e fai. I. So o se ituaiga faiga e fai ai le tama lea o elegi. Laupele. Laupele. Salaelu. Ia, e taumafai aua toe aua toe toaga ai ni mea o meaai falai. Ah. I, sa, ah. Faasupo. Faasupo. Supo ai Faasua la le popo. Io. Oh, Matua. Ma oi o le aumatua. Ah. Ia, ave loa lea malolo matua le elegi. Laupele, laupele si vaega le pito atu i ai. Ia, ae suavai. Suavai. Ia, ua, ua logo lea o le elegi foi lea ona penu laiti foi ia. I. Ah, e maua le tama lena. Ah, o ia lena. Ah. O le manogi a le mea taua. Ia, o le manogi. E manatua aso ia le tatou atunuu. I. Ola se aiga toatele. I. Ah. Ia, e tasi lava le pilikaki e. Taua le mea ia maua le manogi. Ia, manogi lava. Ia, na o le la le tou tausiga na fai alii. O le sikiu elegi. Ah. E ui lava la e le i pai se elegi. A o lea lava na i ai i totonu o le. Ah. Faalogo mai lava i le alaoa le manogi. Ia, o le uiga o le elegi. Le maimoa mai o le tatou atunuu. Faamalo atu ia latou nei Akoi, Talalelei. Ia. Faatalofa atu, Mapuitiga Aniseko, faatalofa atu faapea foi ia Pita Leaumoana, Evelyn Falefata, nisi nei o tatou paaga, ia, masalo o lo o tau tuunaia e le tatou inisinia i luga ia latou nei, a o lea lava ua vaaia le toatele o le malu o le tatou atunuu, mafuta mai le tatou polokalama o lenei afiafi. Faamalo atu, malo. Afai o lea ua ua ao, a, le faatoa malama le taeao. Good morning. A. Aua, o la ua le iloa nei pe alu e faigaluega. Pe a faapea o la e malulu, o le a le tau o Australia i le taimi, Niu Sila i le taimi lenei? Ia, Mafanafana. Ua faasolo ina mafanafana ia Niu Sila. So la ua spring. Oh. Ia. I, la ua mafanafana o le taimi lea o le mafanafana. Ia, e i ai le taofi lau susuga Semau o lea ua tapena mai viiga o le Atua. Ia. Tapena mai ia viiga o le Atua, o pese faaleagaga. Ia, aua e ta foi le itula e 6, ia, ona tulai mai foi lea o le taitai o le sauniga. Taitaia le tatou tapuaiga afiafi. Tatou te faafetaia ai le alofa o le Atua ina ua moli oo mai lo latou soifua ma le ola. Lea foi ua tatou aulia le faaiuga o lenei aso lua. Ia, a lea ua tapena mai ai le uso ia Joe i faafiafiaga faaleagaga ma viiga o le Atua, ia ma le faamoemoe e ta le itula e 6. O le susuga i le faafeagaiga e susuga. Ia, o le tatou tapuaiga lena nei afiafi, ia, lea ua tapena mai ai le EFKS i Vavau. Vavau. E. Ia, i lalo o le taitaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Susuga Alesana. E. O le mamalu o le Ekalesia, ia, o le tatou ositaulaga lena nei afiafi tatou te sii faasese ai le viiga ma le faafetai i le Atua. Ia ua iu foi ma le manuia ia feau ma tusa sa feagai ma le tatou atunuu i lenei afiafi pe a maea ia Pesepesega. Pesepesega faaleagaga. Tapenaga faaleagaga. Oe lea ua tuu mai lou alofaaga ma le faatalofa, ia aua e te popole. A maea le tatou tapuaiga afiafi, faagasolo pea le tatou polokalama seia oo ina faamaea, a taumafai lava e tolaulauina lou mafuta mai i le tatou polokalama i lenei afiafi. A o lea o le a tulai atu ma tuu atu i le Susuga Joe, lea ua tapena mai mo viiga o le Atua e sauni ai outou finagalo ma o tatou loto, ia a olioli mai le tatou tapuaiga afiafi, tatou te ositaulaga ai i le Atua ina ua ia agalelei, topule ana faamanuiaga ua tatou maua fiafia le afiafi lenei o le aso. Lua usu mai le maimoa, viiga o le Atua ma faafiafiaga faaleagaga, tapena ai le tatou tapuaiga afiafi. Thank. Faatalofa atu i le Suafa manumalo o Keriso Samoa, ia mapu maia i galuega o lenei aso, ae se i o tatou avatu le viiga, o le faamanu ma le faafetai i le Atua e ala i le tapuaiga i lenei taeao, lenei afiafi. Tatou tapuai i le Atua. Ua latou faatiga ia i latou, ua atili ai ona faatoateleina, ua atili ai foi ona tutupu, ua atuatuvale i latou i le fanauga a Isaraelu. E tatou tatalo, moomia lava lou Agaga Paia lo matou Tama e, ia aua lava le mapu mai o lou atunuu i lenei aso i feau ma galuega. A ua matou valaau i lou Agaga ia faapea ona faaauau, leoleo mai ma taitaiina a matou tapuaiga, e le gata o lenei foi tapuaiga, ia a o tapuaiga o le po a le matou atunuu nei. Tatou ma lau afio e ala i lou Agaga, fai ai ona matou tapuai i le moni ma le tauai, e ala ia Iesu na matou tatalo. Amene. Fuaiupu ou te faitauina mai le Afioga Paia a le Atua, maua mai lea i le Tusi a Esoto i lona mataupu muamua, ae ou te faitauina le fuaiupu e 11 ma le 12. Faafofoga mai ai Afioga Paia a le Atua. Ina omai ia, ina tatou togafiti potu ia i latou, ne i tupu tele, ona iu ai lea pe a oo se taua, ina au faatasi latou ma e inoino mai iā tatou, ma latou tau mai tatou, ma o ese i le nuu nei. Ona latou tofia ai lea o e pule i galuega ia te i latou, ina ia latou faatiga ia te i latou, i a latou avega mamafa. Ua latou faia foi mo Farao o aai e tuu ai oloa, o Pitoma ma Ramese. Ua latou faatiga ia te i latou, ua atili ai ona faatoateleina, ua atili ai foi ona tutupu, ua atuatuvale i latou i le fanauga a Isaraelu. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau pea ia te Ia Lona viiga e faavavau, faavavau lava. Lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faaaogaina le fuaiupu e 12 e fai ma matua, ua latou faatiga ia te i latou, ua atili ai ona faatoateleina, ua atili ai foi ona tutupu, ua atuatuvale i latou i le fanauga a Isaraelu. Se manatu autu o mafaufauga o lenei afiafi, o tatou manatu e le o le finagalo lea o le Atua. O tatou ala, e le o ala ia o le finagalo o le Atua. Ua masani lau faalogo Samoa i le tala lelei, tala lelei i le nuu o Aikupito ia Farao le tupu o Aikupito, aemaise o le tupu e saua ma le faapaupau. Ua tulai mai Farao, o le Farao na te le iloa se talaaga o Iosefa. Iosefa lea sa Palemia ia Aikupito i le tele o tausaga. O le matau a Farao i le taimi i le Farao fou lea ua tulai mai, a latou aumau pea ma tagata Isaraelu i lo latou nuu, e oo ina ia, e oo ina pulea e Isaraelu o latou laueleele aemaise lo latou nuu. Lea na ia aami ai i faipule ma taitai uma o le Malo o Aikupito, o lo o faamatalaina i le fuaiupu 10, fai mai, Ia omai a tatou faia ni togafiti poto ina ia faaumatia ai tagata Isaraelu. A o le a le taunuuga o ia togafiti? Ua fiu Farao ma lona nuu e fafau togafiti e faaumatia ai tagata Isaraelu. O le tala moni, o le tele o mea leaga e fafau e Farao e faaumatia ai tagata Isaraelu, o le faaopoopoina foi lena o le tele o le faatoateleina o tagata Isaraelu. Aisea? E le o se manatu o Mose, e le o se manatu o Arona, e le o ni manatu foi o toeaiina Isaraelu, a o le finagalo o le Atua. O le finagalo o le Atua pe a tatou mafaufau i lenei tala, e fai ma aoaoga po o le savaliga foi o le amataga o lenei tausaga. E pei foi ona tatou iloa tatou faiga palota ia Aperila i le tausaga ua tea i le 2021, sa lilifa manatu o le toatele o tatou o le a matua malosi, o le a toatele ni itumalo, tumau pea le latou lagolago i le Vaega Faaupufai a le HRPP. Peitai, ua tatou iloa le taunuuga o le talitonuga faatemokarasi, o se vaega e toatele, o le finagalo lea o le Atua. O tatou manatu, e le o le finagalo lea o le Atua. A o le fesili, faafefea o tatou iloa le finagalo o le Atua? Fai mai le feau faaleagaga mai le taeao o le aso lenei, savali i le malamalama ola ia Keriso, alu ia Keriso, o Ia o le malamalama. Ia sulu ia i le malamalama o Keriso, o le malamalama o Keriso e faasoa mai ia te oe ma au, ona faatupuina lea o lo tatou iloa o le finagalo o le Atua. E silafia e Iesu, e silafia e le malamalama lea mea uma i lou loto ma lou loto. Pau lava lea o le pipii o tatou loto, faatuatua faamaoni o tatou agaga, tatou te auauna ai ma le faamaoni ma le faatuatua i le Atua, aua o Ia lava o le malamalama. O Ia lava o Lona finagalo na faia ai mea uma, na faia ai le foafoaga e aofia ai ma le tagata. Manatua e le au le finagalo o le Atua i ni manatu e faatupu ni maseiga, faatupu ni feeseeseaiga, faatupu se faalotoleagaina. E le au le finagalo, e le o se finagalo o le Atua. E le faamaiteina e le finagalo o le Atua na feitagai ma ni femisaai. E le au le Atua i ni manatu ma ni lagona leaga e mafua mai i le tiapolo. Samoa, Lea ua tatou savalia i le amataga o lenei tausaga fou, e moomia e le atunuu ni manatu faatupu, faatupu ai le fealofani ma le fealolofaai. Vaiaso lona tolu lenei o le tausaga, a o le masina muamua foi lenei o lenei tausaga. O lea ua amata galuega a le tatou atunuu i galuega faale-Malo, o lea ua amata. Amata i le fealoaloai, galulue faatasi, aua o le finagalo lea o le Atua. Tatou galulue felagolagomai i le musumusuga a le Agaga o le Atua, aua o le finagalo lea o le Atua mo tatou Samoa, o le fealofani. Aua ne i faalogo i musumusuga a Satani, aua e le manuia ai se amataga, se savaliga ua amata nei i lenei tausaga fou. E le leaga le faauo i fanau a Satani, a o le tiute o le kerisiano, o le aumai a fanau a Satani ia avea ma fanau a Iesu, aua o Iesu o le malamalama. E olioli ai agelu o le lagi pe a faapea ona tatou faia, aua o le finagalo foi lea o le Atua. Ia galulue faamaoni ma onosai i galuega ua valaauina ai lo tatou ola ma lo tatou soifua i le amataga o lenei tausaga. Ae aua ne i galo ia taitaiina i tatou ma faamanatu mai le finagalo o le Atua i lou tagata ma lou tagata. Aua o le finagalo lea o le Atua, o le upu mulimuli foi lea taumavae a Iesu ma ona soo, o a uo outou pe a outou fealofani. O le ala foi lea na ofo ai le soifua o Keriso, soifua o Iesu le malamalama e faasatauroina lona tagata atoa. O lea lava ua tatou iloa na maliu i le satauro ma tanumia i le tuugamau pogisa, ae na toe faasoifua manumalo mai nai le oti, ina ia faaolaina fanau a le Atua, o e o lo o faia Lona finagalo i le lalolagi. Manuia le amataga o lenei tausaga fou, manuia malologa o le afiafi, i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese ua saunia. Amen. tatou tatalo ma le tatalo faamanuia. Le Atua alofa e, le Atua o le sa e taitaiina lo matou ola i lenei aso ma ona fuafuaga i galuega sa feagai ma lou atunuu. Ae matou faafetai ona e te le tuulafoaiina lou atunuu, e foai le ola, foai le malosi o le tino, aemaise le ola faaleagaga i o latou tagata. E matou tatalo le Alii e, to mai ua au faamanuiaga i nuu taitasi o lenei atunuu, totonu o le Malo, totonu o kamupani, o a lava ia faalapotopotoga o mafutaga ma ekalesia, totonu o lenei atunuu, faamanuia e lau Afio lo matou Atua. Taitai ala lau Afio, taimua e lau Afio mea uma e ala i lou Agaga Malamalama, ina ia manuia ai mea uma o lenei atunuu. Faamanuia i le laufanua ma le laueleele o le sami, i lalo o le siosiomaga o lenei atunuu. Manuia i tama fanau a lenei atunuu i so o se tulimanu o Samoa ma le lalolagi uma, agalelei ma faamanuia ia i latou. Faamanuia i taitai o le atunuu, taitai o le Malo, taitai o nuu, taitai o aiga, ia aemaise o taitai o ekalesia. Matou tatalo i lau Afio, to mai au faamanuiaga, a o matou aga atu e savavali i lenei tausaga, ia i ai ou manuia lo matou Tama e. Matou sese ma o matou leaga e te silafia. Ui magalo ia le toto na saunia e Keriso, le faaolataga na saunia e Keriso, ina ia faaolaina o matou tagata. Matou tatalo le Alii e, to maia mo Samoa lau faamagaloga. E maua uma e matou uma lau faamagaloga. Maua ia le loto salamo taitoatasi o matou tagata uma, ina ia tupu lo matou salamo ma matou maua se ola fou ma se loto fou, ina ia mafai ona matou savavali pea i luma, a auauna mo lou finagalo lo matou Atua. Matou tatalo, ia faamanuia i so o se mea. Matou sauni e malolo Samoa i lenei po, maua se malologa lelei, nuu ma aiga, aemaise ia i matou manatua pea o matou tama ma tina ma fanau i totonu o maota gasegase i so o se tulimanu. Faamaloloina i latou a o taotolia i latou i maota gasegase, aemaise foi i latou faataotolia i totonu o maota ma laoa, ia faamaloloina i latou ia aoga togafitiga a alii ma tamaitai fomai o fesoasoani i totonu o aiga e o lo o tausia matua tausi. Faamanuia ia i latou, faalototele i latou, aua e le faigofie lo latou tiute ma le latou galuega. Ia, matou tuu atu i lau Afio le Alii i lenei po, maua pea e le atunuu se malologa filemu e alafai i le aso fou le manuia, ia e foi pea ia te oe le viiga o lo matou Tama e. A o le manuia o le filemu o lau Afio e tumau mai lea i luga o lenei atunuu o Samoa ma le lalolagi uma, nei oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ua faafofoga lo tatou atunuu i le manavaga faaleagaga o lenei afiafi e pei ona tapena i ai le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Susuga. Faafetai i le auauna a le Atua ia mo le feau o le talalelei, ia lea ua to matauina ai lenei afiafi, ia aemaise foi le alotao o le atunuu i le amataga o feau ma galuega o lenei tausaga. Ioe. Manaia le feau taumolemole le susuga i le faafeagaiga. Ia, a o le feau foi e tau logologo, ia, ma tau matauina ai foi le tatou savaliga amata o lenei tausaga. Pei o lea na talanoa mai le faifeau o le Tusi a Esoto. Ia. O le taimi lea na fai ai le faatonuga a le Farao lea na te le i silafiaina Iosefa, a. Ia, e, e a fanau mai tama tane, ia, ia lea na fai mai ai loa ia, ia le manatu autu o lenei afiafi, ua tatou manatu, e le o le finagalo lea o le Atua. A. Sao lelei. Ua tu mai i lenei vaitau i le amataga o le tatou savaliga, ia, e ese lava manatu ia faale-tagata. Ia, e le tutusa ai ma le finagalo o le Atua. E te iloa lea ua sagatonu lelei le finagalo o le Atua, ia ma tatou faatinoga ia e fai, ia o le solosolo manuia. Manuia o le tatou. Le isi vaega taua e pei ona faafofoga i ai ma tatou faalogologo i le tapenaga a le auauna a le Atua, ia ua tatou i ai i le amataga fou. Ioe. A, la foi ia manatu e tupu ai maseiga. Manaia, lenei tausaga fou ma le amataga o feau ma galuega, ia o se feau e le gata mo i tatou, ia faapea foi taitai o le atunuu, taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, e oo lava foi i totonu o aiga. Ia afai foi sa fai lava le mea lea o le faaisaisa o le loomatua po o le toeaina, manaia le feau o lenei afiafi. Lafo manatu e atiae ai le aiga. Ia e lafoai ia i tua manatu e tupu ai maseiga. Maseiga. Ia aua o le manatu lava ia o lea e tauaofai ai ia manatu, manatu o lenei masina atoa, le masina lenei o Ianuari i le amataga o lenei tausaga, ia o le malamalama. Ia. O le malamalama o le Atua. Ioe. E ala mai ia Iesu Keriso. E fai mai sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, ia le upu lea ua liu tino tagata, lea fai mai, o Iesu, o le malamalama. Tusa o lea, o lea e te saunoa ua to manatu i le faafesootaiga o le autu ma le tapenaga. Iloga ka ka le malamalama, e aumai ona manatu e matua ese lava le mea e agai i ai. Ia ae faafetai, faafetai i lau susuga i le faafeagaiga, ia aemaise foi o le EFKS i Vavau, ia, mo le tatou tapenaga o le tapuaiga o lenei afiafi. A o lea ua tapena mai le Susuga ia Joe, ia, ma tatou viiga o le Atua aemaise o le sao o tupulaga talavou e ala i faafiafiaga faaleagaga se i sooula le feau o le talalelei, ia ma ia faanofo fimalie i le tapuaiga a lo tatou atunuu a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama maea, ia ona toe faaauau foi lea o le tatou alofaaga, femolitai mai alofaaga, avatu foi le faamalo, ia ma tuu mai luga o le upega tafailagi, ia aua le nofo silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Sumele Maimoa. The earth is awakening, the mountains are trembling, the oceans hold their breath. le itula e 6, tapenaga a Tupulaga Talavou, a, malaga Aso Sa. A na muamua mai o sa mata, sa mata i tai. O vaai atu e pei o le o le uso a le susuga i le feau ia Matini lea, a, la sau kaumake i tapena ia le le aoga Aso Sa. Le aoga Aso Sa. Ia ou te teleai atu au ia, a. Ia a faafefea ona tapenaina se mea e sau le vaiaso atoa nofonofo ai. Lona uiga e le talenia. Faamalo atu ai i le tama faifeau aemaise foi o le faletua. Faatalofa atu Susuga Taumate ma le faletua, ia ma le aoga Aso Sa i Samataitai. Faapea foi la le autalavou o Vailuutai. Tai ma Faleati. Faleati, i. Manaia foi le latou tapenaga i lenei afiafi. Sao nai tupulaga talavou e toe faaolaola ai le latou foi pitolaau, ia aua e o le tele lava o taimi pei tauama i ai le silasila i nisi taimi. Ia ae o latou ia, o le lumanai o le feau ma le galuega. Faamalo atu ai i nai tupulaga talavou, malo le onosai. Afai o lena e te faigaluega, ia, fai oe ma faamanuiaga. Ioe. Faamanuiaga. Tuu foi ou manatu ae fai le mea lea e manao ai le pule. Ioe. Ia, aemaise la le taimi lenei o ua o le vaega lea e agai mai le afiafi. Aua e pei o le taimi lea o lea ua agai ia pule ma ma I le fale. Paulo ma i le fale. Sau ai lea o le tagata ia fai. Lea foi ua i luga o le upega tafailagi le mafuta mai e le mamalu o le tatou atunuu. I latou ua tuu mai a latou alofaaga, ia, ma le molitai mai le latou faamalo i le manava o feau ma galuega, ia, a o tu ai le tagata kuka i tua o le umu kuka. A, manaia, ia, mapu i tiga Aniseko, soifua manuia i le lua sa seelua mai Los Angeles, ia, faatalofa atu. Mai ia Lusi Sua Lafolua, soifua manuia i le lua polokalame. O lo o maemo mai Sydney. 345. 345. Filipina Alesi, Happy New Year to you all, love from New Zealand. Forokai. Sina Petelo na e, Happy New Year. Ia, manuia foi le tausaga fou. Leanne Meke, soifua laulelei le lua polokalama mai West Auckland. Avondale. Avondale. A to pe o tele i oo i ai i le vaega lea o Aukilani, a. E. Vaega lea e pei a o Samoa e tele ai faleaiga ia e, a, e i ai faleaiga Samoa ma mea faapena. Nei tele i taumafa ia fiafia tele i ai tatou i le fale faalili la e foi e. Moli sao, o lea ua po matou i Amerika, a. Ia, aemaise la o le toatele o i latou o lea ua maua mai a tatou alofaaga, ia ma femolitai mai alofaaga i lenei afiafi. Moli sao, o lea ua po matou i Amerika. 845 i le po, a, mapu i tiga, ia, maua le avanoa o le isi e momoli ai le aisiga. E o lea e faamautu mai mapu i tiga le tatala foi lea. Maua le avanoa mai alofaaga ae sau ma le aisiga ave. Ia, Suva, a. Ach, a. Momoli atu alofaaga i o matou aiga uma lava i Samoa faapea le susuga ua tu mai foe i lenei afiafi. Faamalo Suva. Ia, aiga Ai, malo lava le soifua i lo ulua vaa seelua, lou sa tau toafa, a, Havila Sekuini. Ia, Leia Tipamaa, a. Soifua manuia Tapulala ma lau soatau from Auckland. Ia, faamalo Evelina. Falefata, a. Peter Leaumoana, faamalo mo le polokalame. Akuoi, Talalelei, a. Malo le soifua i lua susuga i lenei afiafi. Faafetai atu Akoi le mafuta mai i le tatou polokalama lenei o le Sulu Aulama. Ia, lea foi ua toe mafuta mai Mapu i Tiga. Ia. Asenati Brown, saka le mamoe, le masima ma le agiagi uma le afiafi. A fai atu alii, 400, a. Ia te ogia oe. Sua. La seu, faafetai tele i le polokalame o lenei afiafi, manuia lo lua tautai lua, alofa mai Bellflower, CA, a, tau ma California, a. California, a. Ia, Faapepe vai, a. Talofa lava soifua manuia. Lauano Viliamu, momoli faafetai tele auaunaga a le tatou TV, fai lea ma auala o lo o momoli ai le feau faapulapula ua manino ai le atunuu atoa i Samoa faapea atunuu eseese aemaise lava le tatou kalapa o le Soalepule ua tele le sao o le tatou TV. Ia, faamalo atu, faamalo atu foi le tatou paaga. Mapu i tiga Seko, a. Kala mapu i tiga ni e. Samoa pe na o le faalifu lava. Maua le filemu. Maua ma le filemu. Sao lelei mapu i tiga. A. Susuga Faavae, soifua manuia, ia ma le tatou TV. Ia, tala lelei lea foi ua toe mafuta mai. Na faatoa ta le 8 i le taeao i Amerika. A, la faatoa usi fai galuega. E fai mai malulu. E. Oi ta le po, e saoga le po. A. 8 le po. Tau alai. E fia, 3 itula le vau ai le vaega lea. A. Ia, suavai ua uma upu, lea ua 3:50 i Ausetalia, maualuga le ova o le vevela, ia ma le toatele ua pesia le faamai. Manuia le polokalame, faafetai Taualai. Mafuta mai lava ma Puitiga Seko, malo lava manaia viiga o le Atua. Pe o lea sa faafofoga mai i le tapuaiga afiafi. A, taitai e sugasuga. Peter Leaumoaga, Leaumoana, beautiful choir. A, thanks for the hymns. Ia, viiga o le Atua. Ioka Peta Vaigafa, Tutuila na Fatima, Hisatake. A. Amene. Ioe. Ia ma Pito Vaopeti. God bless you all, Samoa. Aisa Maanaima. Aisa Maanaima. Ah, faafetai atu Aisa, lou mafuta mai i le tatou polokalama. Iva Malatai. Soifua manuia. Lua sa se lua. Malo ona sa i galuega o lenei aso matagofie, le upu folofolo foi mo i tatou i lenei afiafi, tatou manatu e leo o le finagalo lea o le Atua. Malo, manuia lava lenei afiafi, alofa atu mai Wellington, Niu Sila. E. Malo, le feau ma tiute sa feagai ai i lenei afiafi. Ia, toatele lava nei tatou paaga lea o lo o maemo mai i le tatou polokalama i lenei afiafi. Naito Schuster. Ia, pa masani lava lea i le tatou. E. Suli Atulu, ia o lo o momoli lana faafetai i le susuga i le faafeagaiga ia Susuga Alesana, ia ma le faletua, aemaise o le Ekalesia. Ohana Autagavaia Lave, talofa, manuia le polokalama. Ia, nisi o nai a tatou polokalama ma tai outou paaga. Vaiauma, Vaiuelese, ia, o lea o lo o mafuta mai foi. Manuia foi le tausaga fou, o lo o faamanuia le tausaga fou i le sugasuga, ia, aemaise le faletua, ia, ma le mamalu o le Ekalesia, ia, ona o le tapenaga o le tatou po. Ia, o le o tatou paaga ia, o lo o mafuta mai i le tatou polokalama i lenei afiafi, momoli ai le agaga faafetai ma le faamalo, ia, e tusa ai foi ma le alofaaga femolitai. A o lea ua tapena mai ia faafiafiaga masani, faaleaganuu ma atamalie, atapuu, se i tatou mataitu. A maea ia nai atapuu ia o le a tapena mai Lusia Joe, faafofoga lea o le tatou atunuu i nisi o faaaliga, faaaliga ua taunuu mai i totonu o le tatou Ofisa, ia aua le nofo silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Usi maia le maimoa. Ua ta 10 le po, ae saofai ane le tama i ona tafatafa. Sole, o fea se mea ua e kolokolo mai ia te au a oe o le tama? Ia, valaau loa le tamaloa i lona atalii. Sumeo! Sumeo! Patipati mai taimi lona lua. Sumeo ma Petelo. Ua sau ke i o nuu lea sa i fafo. Sau i ai. Ua sau ke ki o nuu lea. Ko kele ke ki o le makou nuu lea. A ua sau le kenge o le kou nuu lea e alu i ai. O le makua faaletonuga alii o lau susuga. Ke loa le mea. O lea ta te foufou atu i kenge ki o le nuu alii ae toe nofo lava oe ma. Ke loa le mea malie. Ia malie leaga. Faapea oe ta te o faatasi e te le loto leaga. Ke loa. Ia. Tao. O o ai luma lau nofoa, kuku ai luma lau nofoa. O au o loo vika ia ke keiki na ko nuu sole. Oi. E e sa ongo. Oi oi alu si keiki o le makou nuu. Eh? Oi alu si keiki o le makou nuu. A le la ula ku iai. Ai vai oi. Fakupo e alu si keiki o le makou nuu. Vai oe, aua aua e te amio wale aua e pē ai lou maka. Vai loa, o le makou nuu e saga soona uso ki ai se isi i luma o le fale o le faifeau. Ke loa e, tau kala e au. Ya. Aua ke taua i se isi. Se sosoa i luma ma lou tilotilo atu ia oe i tua. Aua ke taua i se isi. A lea la ou laku i ai. E aua ke taua ia ai. Aua ke taua i se isi, taua tala faatama foi e. Na e alu muamua i ai a. E aua lea. E aua o ke taua ia lea. Nga e alu muamua le laitiiti nga. Ai. Io le ai nofo ma faiga tala tau faapipii. O au loa ke foufou ke pakele. Ke o lau tala ia oe. Ea. Pakale, se aua ke a, ke pe ke tau faasee lau tama. Ko uiga e ese ma lou poto e pepelo. Ailoga ke iloga se toeaina e leai ni nifo. Le lau alu. Ea? O mea uma o ke alu i ai. O ke sau foi kau atu ia oe. Ai, aua ke kau moe ia te au. Se o ka ui o le uso i. Ioe, ta te le i fanau faatasi, ae ta te uso iā Ieova. Ua loga la le tonu. La ua alu muamua. Ioe, a o lea la u lafi atu i tua i le fai ua. Aua ke pisa i se isi uso. E le o ke le pisa a ou vaai atu loa ua e pisa ou pisa foi. E le, e le faapea e faavalevalea foi le mea i luga. E le, o au ia e le o se tagata e pisa soo e, ae ala ona ou pisa te i e aiai lou gutu e tautala. Taunuu ai lea o le upu a le isi tamaloa o le matou nuu e aiai le puaa toe nofo toe tape le puaa. Kaimisa. O sou uso lea. Ui, talofa Misa. Kaimisa le agalelei. I love me. Ea? O. O le a ea le tau. Le a ta o i ai, ae faatali atu, a o le a ou alu muamua i ai. O le matua leaga o le tamaloa. O le tagata lea e poto lava. O le matua e poto lava. E tatau ona ou alu muamua ou te matua. O e manatua le faamatalaga a le tama o le tuagaga o Lepeka lea na alu i ai Iakopo. E muamua alu atu le ulumatua. E, lau alu muamua. Ou te sau la tau atu ia te oe. Ia, ua lelei Peregato. Ia, lau alu. Peregato. Ia, tafekau. Ia, I love me. Malo le soifua ia te oe le tama matua. Ia talofa. Malo le soifua. Ia, tofa soifua. Ia, susu mai ia lau susuga i le faafeagaiga. E leai ou te fa... Ia taulagi i tua ina sa faafaifeau. Leai ou te faamalulu atu. Aua e te faamalulu, ne i te i ua e mai. Ia saunoa i ai se ala na ala ai na e sulia o matou laueleele. O au e, ou te tau matamuli e tau atu ia te oe le tama le mea ua ou oo mai ai. E te tau a? O au ou tau matamuli e tau atu ia te oe le tama le mea na ou oo mai ai. Talofa e matua leaga le mea e te manatu. Ia, aua e te faia uiga na faia e lou tama. Ae fai lava le mea ua e iloa e oe. O le a le mea ua ala ai na e e solia le matou fale? Ioe, masalo e, o oe o se tama lotu, ae. Tama? O oe o se tama kerisiano. Ioe, e tele a matou kerisiano. Ae o le ala o lou oo mai. Io. Ou te faamalamalama atu, o au lea ma te feoai ma Amelia. Ui, talofa e, o fea na lua fetaui ai ma Amelia? Ua leva ona ma masani. Oi, talofa e, o lua faigaluega faatasi ma Amelia? Leai o Amelia na ma feoai. Oi, ka, i fale faigaluega. O ai lou igoa? O au o Pelegato. Oi, talofa ia Pelegato. Pelegato, ua sau ou nifo i fafo. Pe, Pelegato. Oi. Ua e vaai i se pelegato ae i fafo ona nifo. Ioe, e faamalie atu ia te oe tama. O O Amelia, o Amelia o lou toalua faaipoipo. E toalua a matou Amelia. O O Amelia o lo'u to'alua faaipoipo. Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Ofisa o Aoga, Faasilasilaga mo le Komiti o Aoga. E faasilasila faaaloalo atu i sui mamalu o le Komiti Aoga EFKS le polokalame mo le asiasiga i aoga ma le Fonotaga Faale-Faavae 2022. Muamua, Asiasiga i aoga, Aso Gafua, 17 o Ianuari 2022. Asiasiga mo aoga i Savaii, Kolisi o Tuasivi, 8 i le taeao, Aoga Matata Eseese, 9 i le taeao. O le a faatino e sui mamalu o le Komiti o Aoga mai Matagaluega i Salafai. O le a taitai e le Susuga i le Taitaifono o le Komiti o Aoga e feiloai faatasi muamua i le itula e 8 i le taeao i le Kolisi o Tuasivi. Asiasiga mo aoga i Upolu, Kolisi o Nuuausala i le itula e 8, Kolisi o Leulumoega Fou, 9 i le taeao, Aoga Tusiata ma Falemataaga, 10 i le taeao, Kolisi o Malua Fou, 11 i le taeao, Kolisi Pauta, 12 i le aoauli. O le a nafa lea ma sui mamalu o le Komiti o Aoga ma Matagaluega i Upolu. O le a taitai e le Susuga i le Failautusi o le Komiti o Aoga. Ia feiloai faatasi uma sui mamalu i Tamaligi i le itula e 7 i le taeao, ona malaga faatasi atu ai lea mo le amatalia o le asiasiga i Nuuausala. 2. Fonotaga Faale-Faavae 2022, Aso Lua 18 o Ianuari i le Aso Lulu 19 o Ianuari. E amata usuia le Fonotaga Faale-Faavae 2022 a le Komiti o Aoga i le Aso Lua 18 o Ianuari i le itula e 9 i le taeao, ona faamaea lea i le Aso Lulu 19 o Ianuari. O le nofoaga e faia ai o le Fogafaleono o le Maota o Ioane Viliamu i Tamaligi. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Faatonu o Aoga mo le Afioga i le Taitaifono Komiti o Aoga. Faasilasilaga ma le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Patamea, le Itiofoni a le EFKS i Patamea. O le a fataia i mauga o ao ma mauga o ee, ou paia ma mamalu sausaugata Samoa o le ao mamala, i ou paia faale-Malo, o mamalu faale-atunuu, ae faapea foi paia faale-Talalelei i so o se fatafaitaulaga, tulou, tulouna lava. Ae faatulou atu Samoa i lau faafofogaaga ma lau maimoaga. E talitonu ua le po malae i le faalavelave na tulai mai i le malumalu tapuai o lenei nuu, le EFKS i Patamea. Ua tasi nei le tofa i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, faapea le paia o le Ekalesia, o le a faia lana leitiofoni i le Aso Toonai nei, aso 15 o Ianuari 2022, i luma-maota o le Fale o le Malo i Eleele Fou, i le itula e 7 i le taeao seia oo i le itula e 12 i le aoauli, e valuvalusia ai aa o le laau ma faatagisia ai sau fesoasoani mo le toe fausiaina o le mauga tapuai o le Atua. O le a lava se seleni o le a e tauaaoina i lea aso, o le a matou talia ma le agaga faafetai o afioga a lo tatou Atua e sili le manuia o le foai nai lo le na te talia. Ma le faaaloalo tele, faafetai. Sainia le Susuga i le Faafeagaiga ia Tanielu ma le Faletua ia Tuvalu Tupuse ma le paia o le Ekalesia EFKS i Patamea. Wellbeing Community Solutions, full-time vacancy, qualified and experienced mechanic. Applicants must have full clean driver's license, light and heavy vehicles, 2 or more years of work experience as a mechanic, an advanced diploma in mechanical engineering or equivalent, very good communication skills, excellent knowledge of machinery, hydraulic, electrical, and other systems, ability to work unsupervised, attention to details, diagnostic skills required, ability to work in a busy environment, ability to follow established procedures and policies, strong commitment to all health and safety guidelines, good physical strength and stamina, attractive salary package. If you feel that you meet the above criteria, please send an up-to-date CV by email to sarah.anae@halesupport.org.au or call 846 2941. Faasilasilaga, Avanoa faigaluega Pule Aoga. O lo o i ai nei se avanoa faigaluega mo le Pule Aoga Aoga Amata EFKS Vaivase Tai. O i latou e fia talosaga mai e tatau ona i ai agavaa moomia mo le pule aoga. Tusipasi aloaia mo le aoaoina o fanau mo aoga amata. Lelei pulega, management and administration skills. Ia le i lalo ifo o le 5 tausaga le auaunaga faafaiaoga amata. O le totogi, o le a fua i luga o lou silafia ma le tomai e tusa ma taiala o le a tuuina atu, job description. O le a faagataina tusi talosaga i le Aso Lulu, 19 Ianuari 2022. Faamolemole, faafesootai mai le Peresetene o le aoga mo nisi faamatalaga manaomia. Numera o le telefoni, 761 2033 po o le 726 9499. Faafetai, Komiti Aoga Amata EFKS Vaivase Tai. Faasilasilaga taua. O le a faia le lotu faamanatu a le aiga Sa Falagaipupu i Ulutautogia i le aso Toonai 15 o Ianuari i le itula e 10 i le taeao. Manatua taulaga ma tulaga masani ai. Faafetai Sainia, Failautusi mo le sao ma le paia o le tatou aiga. Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Ofisa o Aoga, Faasilasilaga mo le Komiti o Aoga. E faasilasila faaaloalo atu i sui mamalu o le Komiti Aoga EFKS le polokalame mo le asiasiga i aoga ma le Fonotaga Faale-Faavae 2022. Muamua, asiasiga i aoga, Aso Gafua 17 o Ianuari 2022. Asiasiga mo aoga i Savaii, Kolisi o Tuasivi, 8 i le taeao, Aoga Matata Eseese, 9 i le taeao. O le a faatino e sui mamalu o le Komiti o Aoga mai Matagaluega i Salafai. O le a taitai e le Susuga i le Taitaifono o le Komiti o Aoga e feiloai faatasi muamua i le itula e 8 i le taeao i le Kolisi o Tuasivi. Asiasiga mo aoga i Upolu, Kolisi o Nuuausala i le itula e 8, Kolisi o Leulumoega Fou, 9 i le taeao, Aoga Tusiata ma Falemataaga, 10 i le taeao, Kolisi o Manuafou, 11 i le taeao, Kolisi Pauta, 12 i le aoauli. O le a nafa lea ma sui mamalu o le Komiti o Aoga ma Matagaluega i Upolu. O le a taitai e le Susuga i le Failautusi o le Komiti o Aoga. Ia feiloai faatasi uma sui mamalu i Tamaligi i le itula e 7 i le taeao, ona malaga faatasi atu ai lea mo le amatalia o le asiasiga i Nuuausala. 2. Fonotaga Faale-Faavae 2022, Aso Lua 18 o Ianuari i le Aso Lulu 19 o Ianuari. E amata usuia le Fonotaga Faale-Faavae 2022 a le Komiti o Aoga i le Aso Lua 18 o Ianuari i le itula e 9 i le taeao, ona faamaea lea i le Aso Lulu 19 o Ianuari. O le nofoaga e faia ai o le Fogafaleono o le Maota o Ioane Viliamu i Tamaligi. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Faatonu o Aoga mo le Afioga i le Taitaifono Komiti o Aoga. Faasilasilaga ma le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Patamea, le Itiofoni a le EFKS i Patamea. O le a fataia i mauga o ao ma mauga o ee, ou paia ma mamalu sausaugata Samoa o le ao mamala, i ou paia faale-Malo, o mamalu faale-atunuu, ae faapea foi paia faale-Talalelei i so o se fatafaitaulaga, tulou, tulouna lava. Ae faatulou atu Samoa i lau faafofogaaga ma lau maimoaga. E talitonu ua le po malae i le faalavelave na tulai mai i le malumalu tapuai o lenei nuu, le EFKS i Patamea. Ua tasi nei le tofa i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, faapea le paia o le Ekalesia o le a faia lana leitiofoni i le Aso Toonai nei, aso 15 o Ianuari 2022, i luma-maota o le Fale o le Malo i Eleele Fou, i le itula e 7 i le taeao seia oo i le itula e 12 i le aoauli, e valuvalusia ai aa o le laau ma faatagisia ai sau fesoasoani mo le toe fausiaina o le mauga tapuai o le Atua. O le a lava se seleni o le a e tauaaoina i lea aso, o le a matou talia ma le agaga faafetai o afioga a lo tatou Atua e sili le manuia o le foai nai lo le na te talia. Ma le faaaloalo tele, faafetai. Sainia le Susuga i le Faafeagaiga ia Tanielu ma le Faletua ia Tuvalu Tupuse ma le paia o le Ekalesia EFKS i Patamea. Ia o lou toalua faaipoipo ma le makamapepe lele e faasusu. ma sia ma pepe e igoa ia Amelia laitiiti. Na ala e susu ia Amelia. Ioe. Ioe. A o lea ua ou maua tala ua e fetalai mai, o ga sa lua feiloai ma lau Amelia. Pele gakoa. Ioe. Pele gakoa. Ua tau oso ae lou alofa ia te oe, ae taugalo ai lau fanau. Malie lou finagalo. E aua, aua, aua. Aua ne i e toe ooomia mai lava lou manatu i se mea e tasi. Pelegako. Oi. Pelegako, pupula lelei mai ou fena. Malie lou finagalo. Ia. O, o le address lava lea na tau mai e Amelia. O, o le a? O Amelia lou alo lea ou te alu i ai. E leai e leai so'u alo igoa ia Amelia. I, o lo'u alo lea. A o Amelia o lo'u to'alua faaipoipo. Pelegako. Ioe, ke wha... Pelegako. Se i pupula lelei mai ou fofoga Pelegako. Ua e vaai i ni foliga o se tagata ae pei se pato? Pelegako. O le ala lena o lou faamalulu atu muamua ia te oe le tama. Oi na e sau e faamalulu au. Ha? Leai. Pelegako. Na e sau e faamalulu au. Vaai oe e oona si au mea lea ua fai. I, e le o se amelia e te ula i ai le amelia lea. E? Ae a pe a malie se ou talanoa atu po o ai Amelia e ke O e, e le i ai ni ou taliga. O Amelia muamua o lou toalua faaipoipo. Ua uma ona aitu Maria ia te au. Pelegako, Pelegako. Oi. Ua ou maoga i lau mea valea lea. Ae a pe alaala mai pe i ka talatalanoa faamolemole. A? Ioe, alaala mai i ka talatalanoa. O lea ou te ala. Ou te le o moe. Ae a pe a se i. Pelegako. Pe se. Tauauga malosi lou mai ia te oe Pelegako. Ae a pe a se i ou vala. I mean, e ke valaau oe la i lau fanau se o kilokilo. Amelia! Wow! Alaala i lalo, alaala i lalo. I, e ke koe kū loa i luga kū le toʻa i lou pua. Amelia! Wow! Amelia. Nofo i lalo. Ua e vaai a e tietie i luga o le mea galo le okeni o kua. Ha? Ioe, se o talanoa atu ia Amelia faamolemole. Talanoa ia Amelia. Ioe, se i e koe. Talanoa ia. O ai lou igoa? Pelegako. Talanoa ia Pelegako. Mo fai atu lelei ia ia te oe aua e te sa. Amelia. Ke loa oe, taofi atoa le mea ka oe. Pelegako, ea? Mai e lou tama, pa le lotu a. Mai ana ke, na ma ke talanoa ma lou toeaina. Vai o ke ngianga o lou toalua. I told you before. Ah, sorry, Amelia. This is not the correct Amelia. Where's the one? There's another house is over there. I'm sorry. Yeah, sorry to Amalia. That's okay. Forget it. Ioe, e malie o le tama. I o lou toalua faaipoipo. Ae fai lana taga mea. Ioe, ae pei lava tou te E next door. sili lou ala atu i fafo i tua atu o le paluni. Na i ai le isi Amelia na e ta. Ua lelei o ke toe sau. O le laina uma lava lea e tu mai o, o le laina a Amelia. Ia ua lelei. Vaai la oe i le mea lea ua i ai. Leaga ke sese, na ou fai atu lea ke oe ke piʻo la le pioga la le full stop loa ka la le full stop. Amelia. Nga ke loga lea le o le matou fale lena. Amelia, Amelia, I invited you phone me last night. What do you say? I called you last night. I know. And your uncle answered the phone. Who's uncle? My uncle? Yes, My, Amelia. my Yes. uncle's sick. Amelia, i mea lea ua You don't lie myself. Aua e ke pepe loa au. Pe ngako, pe ngako. Mai oe. O le isi mea lea ua tau maua. Sosoa i luga, sosoa i luga. Amelia, I know that That are what? That what? What do you say? Amelia, don't jealous. Ala ni la tell us. You tell us my foot. Wait, you don't talk to me like that. Wait, eh, leaga ua fai soo lau mea, wait. Emmy, Emmy. Hey. I told you before that I love you. Better not. Wai lou igoa? Wai lou igoa? Pelegako. Pai mai, pai mai. Pelegako. O le keukeu lau niu. E gutu master. Vaai oe. O le mea lea ua ala ai ona ou ke faapea, ai faapea, ai ua e faapea e mai lou tama, kukuli lou tama, tauaso lou tama. That's why you that? No. Ah. I can't look your dad. I'm look your face and your lips. Ke le o kilokilo ai lou tama. Leaga ou te iloa lelei lou tama, ah? Do you love me as I love you? Oh, well. Of course. Anytime. Ai mai lou tama. Monday, Tuesday to Saturday. O lava na, leaga e ke le manatu i le mea lena. Ke manatu mama faapea, mai lou tama. Ke manatu i le Ou te le o manatu i lou tama, aua ua laga lelei lava. O lou tama e mai. Amelia, ua lava. Lou tama fai pege. Fia faapei o outou na E fiafia outou olaga. itula e 7, lau Susuga Semau o lea ua maea atu nisi o faafiafiaga aua le maema mai o le tatou atunuu, ma nisi o faaaliga. Ia, manaia le fai ata pupuu ia, a. Ioe. Ia ua mea le tupu le olaga, ia toe lua pe faafena e alu i ona talia loa. E manatua foi e leai lava se isi e ese sana ia auala. Ioe. Ui ia ala malamalama. Ui ia auala malamalama. Aua e te sasi loa, ia, o le sasi lava lena. Aua ou te fai atu ai, e matuai e mafatia i upu ma faamatalaga. Faamalo atu ai i le maema mai o le tatou atunuu. Faatalofa atu susuga ia Namaia Kofe, susuga i le faafeagaiga i le EFKS i Falealupo. Ia, o lo o mafuta mai i le tatou kalaba faapea foi ia Fertisa, Fertisa Lemamea. Ia, Anae Faafou Lealalii EFKS i Soni, ia ma le toatele foi o i latou. Ia, aemaise la le leitiofoni lea a le EFKS i Patamea lea sa maimoa i ai le atunuu. Aso Toonai nei? Aso Toonai nei le maimoa ai le tatou atunuu i nisi o tatou faasilasilaga. Ia, faamanatu atu foi le lulua si Ekalesia EFKS i Matautu Falelatai, le susuga ia Wright. Ia. Faletua le malu o le Ekalesia, lea ua amata ona faamaopoopo. Pepa, a. Ia, pepa lulu. E faamoemoe le Aso Toonai nei, ia, tautuana ma oe, afai o lena sa e tauaoina se latou tusi lulu, ia, tautuana ma oe, lagolago lou sao foi lea i le galuega a le Atua, ia me fesoasoani ai, ia, i lea foi galuega i totonu o lo tatou atunuu. A i ai foi latou sa faamanatuina o latou aso soifua i le aso. Ia, e i ai nai vaega lea na faamanatuina o latou aso soifua i le aso, e pei o le faletua ia Leilani Tamati, ia o le faletua foi ia Teavale Levasa. Ia o le afioga o le tiakono ia Lesilaina Tuanai, ia lea na faamanatuina i le aso, faamanuia atu le aso fanau, ia o le tamaitai ia Moeana Tariu, faapea le tamaitai lea ia Nesma Maifale. O le alo o le susuga i le faafeagaiga lea i Fiti. Ia. Ou te lagona la o le susuga ia Siu o la e i Ausetalia i le taimi nei, a o lea i Fiti, Fiti si ona alo lea e faamanatuina i le aso. Ia faamanuia tele le Atua ia te outou. E le gata la i le vaega lea ua outou laolao atu, ia a o se tasi lava o lo o faamanatuina lona aso soifua i le aso, faamanuia atu lau polokalame. Ia, o le sulu aulaga i le faamanatuina, faafetai lava ona o le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, ua foai nei tausaga e tele. Ia faamanuia le Atua i so o se tofi ma so o se tiute ua tofi ai le soifua ma le ola. Manatu ua see mai le taualuga o le tatou kalama, o le sulu aulama i lenei vaega o le afiafi, momoli atu le agaga faafetai tele i a tatou sponsors, pei le Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa, faapea foi le Kamupani a le SOS, ia ma le tele lava o paaga o lo o lagolagoina le auina atu o le sulu aulama i afiafi taitasi. Faamalo i le tapuaiga a le atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia tatou toe feiloai foi i le aso a taeao. Ae sili foi le faafetai i a tatou paaga sa tuuina mai a latou alofaaga, aemaise le faamalo i le manava o galuega, ia e le itiiti lo outou sao. O lo o ua maimoa le atunuu i outou alofaaga femolitai. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. E faamanatu atu pea le tatou atunuu, le tatou saogalemu. A ia manuteleina ia nisi feau ma nisi tiute o lo o totoe o lenei afiafi. Tusi mai pea le maimoa i nisi o tatou polokalame faagasolo e pei ona i ai le Samoa Taulogologo lea ua tapena mai i se taimi o mulimuli ane, ia tainane le tatou polokalame o le Vaili le Atu Ponapona, polokalama amata o lenei tausaga. Ae tatou toe feiloai i le aso taeao, manuteleina lau faasausauga lenei po, taualuga le tatou polokalame lenei afiafi, tofa soifua.